It is him slagge. Arjan Stroetinga fan Waskemar hat hjoed foar de sechde kear de nasjonale titel op de maraton pakt. Hy pakte de winst mei oermacht. Yn it begjin fan de race pakte Stroetinga mei noch acht oaren in rûntsje foarsprong. Hy krige dêrby in soad help fan ploechmaat Jorrit Bergsma, dy't de groep healwei oppikte en werombrocht nei it peloton. Dêrnei makke Stroetinga de einsprint maklik ôf. Evert Hoolwerf waard twadde. Simon Schouten, ploechmaat fan Stroetinga, fan de ploech fan Jelle Anema, pakte it tredde plak. Arjen, lokwinske, better dan dit koe it net, of wol? Nee, seker. It wie in bytsje it plan wat we hienen. En ja, dat dan slagget is gewoan super moai. Is dit in soart fan dream dy't útkomt? Bist no de iennige mei seis oerwinnings? Ja, seker, mar bist fan tefoaren net echt mei bezich. Wolst gewoan elk kampioenskip goed ride en ja, it is gewoan super moai as it slagget. Ja, ik bedoel, bist unyk. Hast dat wol troch? Ja, dat mei noch net by stilstean. Dat kin wol dat ik ophâld mei riden. Dus. Nee, dat duorret noch lang net, neffens my. Toch even, úteinlik njoggen man yn de kopgroep. Hiest der alle fertrouwen yn datst dy sprint ôfmeitsje soest? Mar it wie wol in swiere wedstriid, mar ja, as sprinter zijnde moatst altyd goed wêze op it ein. Dus sprinte wol altyd noch wol aardich. Is it perfekte scenario mei ploechgenoat Simon Schouten by dy? Ja, seker. Dy luts him noch perfekt oan. En ik gong sels op 300 meter oan, dus ja, sa dat moat eigentlik. It seizoen kin net mear stikken. Nou ja, dat kin altyd noch, mar foar no is it al aardich slagge. Hichtepunt dit seizoen? Ja, ja, seker. Wit hjoed geweldich. Natuerlik Irene Schouten, Ewer en no Arjan. Nou, we binne der ôfgryslik wiis mei. Dat is echt, want in tiidrit, dat giet gewoan wie it snelste is, dy wint him. Mar dit giet der echt om wie, ja, taktyk en is altyd de bedoeling de bêste gewoan it nekje derôf te krijen en dan hoecht de bêste net te winnen. Dus it is eigentlik folle spannender. Je ha jim goed sjen litten wat dat betreft de maraton ek wer even op de kaart setten. Dat hoop ik wol yn elk gefal. Mar ik moat even, myn hert moat even wat sakje. Moatst even rêstich oan dwaan. No, 160 ha ik wol ris pols. Ja, hè? Ja, ja, echt wol.